párne bakre. Ta so bačat avel, Lačo? Som bokhalo sar žukel. Joj, aj so baro lačhipen haluški labrinca te baleva seha. Ča te oda tuj ano tuke do chudeha. Poriadkos imar andro košaris kharehas? Kerďom, the mek savo. Pre internetos pregenďom mange, hoj čačikane bakre hine ola párne. Ča lendar otud hino parnoro sar jiv. Irinenas odoj? Ta pro internetos irinen ajsek o ďaver lava. Kide tuke o haluški, džav te čorel vareso andre čerpaki. Bača, mek genevas, hoj jekh goreder hine ola kale bakre. The ola mulatune hine varese avreder. Kaj san ajci, kamav te pijel vareso. Haluški mange andro kirlo začon. Aj so, Lačo, lačho parnoro tu doro tumen keren avri. Te tu džanes, savendar bakrendar tu pijes otud? Sem parno hino, ta le parnendar. Sosal dilino, dojekhatar vareso na doinďom. Na pačas savoreske. The me džav te mukel le košisar te pasinel. Mi avel len savoren gulo tud le koničistar. Go džaver bačas dodikhel pre dojekh bakro jekhetane, ma kerel diferenciji. Nane savoro go džaver lav, so hin pro internetos. Porovňin tuke informaciji andalo buter seri.